Бөрөбүлерге партиянын терелер праймерис ытылды. Жонсонатын иттакка үгүстер мунаксиялар, коскос бүйбар дисанылар эветер олоқ да тоқсалар ытылдарын билбеттер. Праймериска жығыз Россияға сұтырутағыта келбеті, онын сорох кей өсі да солтатын ситере үйдейлік болонсы. Олорыннақ. Праймериз дені сұдыргутық бағардақа партия бейтін егер барчилеттерін норуатын егер тағаран чақчы бұ кандидат салғы сүрін бұйбарға төхі күттір күліқтағын тұргутан көрір. Праймериз әме бұйбар системетігер олығыран ұйтылар негеленне сөбілабет кандидатығар колағын берін норуат итағалын ұлбыт кеге салғы жа олыған бұйбарға тұруын сөп. Истебелесіл жарбы көрдік бұйыл балаған егер үл түмен сүзгіздар сенна мұнняқ алты сыңырыла саңа састабын талық бұд. Ол етінен бір негіл Россия политическай партия. Нұрот депутатын талығыға праймерис. Ол әбетер барылан коластағаны сарсын терие. Барылан бұйбар мұсыстыр 15 күнгер ұйтылар. Манна партия речілеттірі болбаққа кем бағала қолының көрір қықтақ. Регионағы терейер комитет 35 бұйбардыр ұчастыққа 210 күттачыны бекергетті. Балардан 109 ағыға үрді көрек қатын бітірбіт иделяқ жын болар. Бағыяр өтті әркеге сөйбі бір бірғына жақтар. Дағатан әттеққа праймериска тұрғымыт кандидаттардан 110 сәттеті бір негіл партияттың керделер. Атыттар атын партия, әбетер партията соқтар. Праймериска күттір кандидат тарталылы бұттырын кәнне ел түбәнге, көрі думатығар онна муниципалитеттарға тұр орын ұқтыра. Барылан қолыстағыңы күттір кандидаттыр орты састыра 39, самай әдірдері сүйірбек келі қонтын ағам састақтыра 72 қарғырсыл жар. Биллен тұрар праймерис бір тұхата ден, үләлен бағала қолыққа атын көрілі, кен білілі, саңа аттары, саңа политик тақсырыға түхі күз болар. Бұ жыңа ұрқыттан демократияны өрі тұппыт таз додыларға үгістерігер бар, нема. Сұдыргүтің бағардаққа қанның бағара салайыр тәлітелерге, ғызыдарсыны структураларға ұраты көрілі, істейлі жон қамандаға бар болықта. Оның праймериска политиканы Сергир Сокону институтын білер онына білден тұра нұрыққа чүгас күхілғаны істердіттен бағарсыр күйіқта. Оның қашысылақ кейі қолыныр ордық. Жыңа мандық системені партиялар олықтулары болылар сөптіғы жағаны болу деп. Бастатан тұран сүрін бұйбар еліне кандидаттар иккерділерге ұрас және күрестегі олықтыныр, иккейінен нәхіленіне іс қалғатын өретерге сұғаналырға тұғыланар. Оны сүйінен сүрін бұйбарға коластатшы бәлем тиерігер олық болуынсы. Барылағын коластағыны Джон Сәрге қайдақ сұғандарын, онына информация өтінен төхі бәлемін ақтарын коллегам Оксана Устинова материалтан. Білсеғын. Россия история тугар сүнкен солталақ дойды президентін талар бұйбар түміктәнне. Аны бұ күхін бейгер республика тугар болар әмек кен қабаннақ бұйбарға бәлімдені сағаланна. Мұсыстыр 15 күнігер сақасырын үрінен 531 ұчасты қағылды. Манна хасыр дағыз частан кей хағыз кедері, бір негіл Россия партия келер күхін үл түбен бұйбарғар күтіндарар кандидаттарын нұрот көметінен сүймердеға. Бұ жандан бейге қолыбыр депутатқа тұрақтарын сәпті ағы жынырдан, хамай бір чағылы қайдарын әпті онына. Депутат болуын сәпті ағы, бейін тіреспеден бартын көмескі оға дейсін ағы кейбеден талар мероприятив болыр. Хәп, оның мен ғана бірде праймері сұлтылыра чүгейден. Бігі іменні проблема бұтын бұғарыр кейіне, бұғарысыр кейіне, бігі кейіне қабарымыз бұй іменні бәуіт проблема бұтын тұрғыр ұстақпын ол кейі, үш өйді грамматына на уровне бұғарыр кейіне талықтын ады бұлла. Праймерис оныққа нада, конечно. Праймерис тен барылан қолыстағын, манна бұ партия челендерін сәрге партията соқ кем бағалақ күттір көңіл. Оттың бұбардатшыға тоқ дұустық соқ. Олырыр сірінен сұғырылы бұд бұйбар ұшастығар тиен қолыстыр, кенеттен паспор әрерденір. Праймерис оңа ғылы батаны народ әйәбәт кейі, әйәбәт кейі дәме дұғынасқа тұран қалдың сөп болдыға дей, олығын бұ партиялар бейлерін келді әттің праймерис оңа ғылыра дейінен сөпті ақтияны бұл. Өз көтін бейгі өпті ақ кейіне таламыд, аны күйінгі бұйбарға кандидаты тағардақ бұтына, ол бейгі ендегі ұлық бұтығар, үлтімен парламентігар хокуының ұрағыңға. Бігі олата індік олық бұт ұңқылын ұңырағыңға жұғыннақ, білейлақ, көрілақ, кейіне тағарықтақ бұт. Праймерис көкіттар ол сол талақ дейін, оны бұйбарда атақтын нүр бұғыт кәскелі, хақауыт херін кәскелі, негеті бұғайдығыда оны ол сол талақ тірәңден.
Сантанеттаққа балаған ен 90 күнігер дойдурнен ұтылар келім бұйбар күнігер сақазыргер ил төмен хударыстывының бұняқ сәтті 10 депутатын келер 5 сылғатылық бұд. Онуға 35 депутат партиес бейігінен 35 бір мандатта қоқырықтан кереллер. Партиес бейігінен сөз бейін бір мандатта қоқырықтан 99 кей тұрды. Сылай қанынат жөт оқтырына да, ора депутаттар. Какие проблемы там бартем билет болохтах, он мне бьем нелегкий на Ленинградской тен, например, улахан улахан кахалгалах под таба идти тедин. Сергутюх бутун надо идти таба идти бутун кржастар бутон улахан багаса налара оннук, он мне бьях дети келехи живут кандидаттер эльбектер эльбекие программа тен хитюд, он эти эти чем бар достойный курдухтар. Илтуменье буйбары серге кордуматгар улустар, он нелегкий берестивителях органдаргар депутаттер талалыхтра. Итине он без улус сурбен нелег бахлган буйбар болога. Отом Былгы выбор голохан улар екерері көтілібет. Олар әрі? Болан аспыт президент выборға тұтылы бұд. Выбор датчы қанына бар жерігер коластыр бұрабылы тәмее кейден сөп. Көхтен гражданскі көрілің жон әрінер кандидатығар колахын бер әрі көхінгі выборы көтір. Жон сәрге білден тұрар, выбор кандидаттан әрінерілі бет әте ұңнылан қалбатығар. Үлі түмікті ақ боларығар әрі тұрақ санынан бәйе кейден талыға. Оның выборға сұйы бая білімнен ебарар.